Assalamualaikum guys. Di tangan saya ini ada bulldog. Masih ingat kan bulldog? Nah, ini takur bulldog ini takur bulldog baru guys. Ini dia dikasih dari Kang Anjan. Nah, aduh. Barusan apa tuh yang nyerang? Nah, ini juga takur sama guys. Oh, yang barusan itu yang nyerang itu tuh ini guys, tumpuk nih. Nah, ini beda nih. Maksudnya beda jenis nih. Ada 3 nih. Nih lihat. Kelihatan nggak? Nih. Nah, ini sama yang ini tuh sama-sama takur bunyi. Bunyi ya tuh. Nah, tapi yang sebenarnya si pasangannya yang ini mau dikasih pasangan tuh si bulldog ini nih nggak nongol guys. Nah, padahal kemarin itu waktu saya sering naik ke atas tuh dia selalu nyamperin dan mulai birahi, udah mulai gacor. Jadi dia udah mulai nyamperin terus mau gacor di tangan guys. Jadi mau bunyi di tangan kita. Nah, teman-teman belum tahu kan suara dari burung bulldog ini. Nih, saya punya videonya nih. Nah, itu dia suara burung bulldog. Kenapa disebut bulldog? Itu karena suaranya seperti itu. Jadi, nih kayak ini. Nah, kalau ini suara anakan. Ini masih muda, guys ya. Nah, jadi nih mau nyamperin lagi, guys. Nih, mau nyamperin lagi nih. Nih. Itu tulung tumpuk ya. Nah, itu tulung tumpuk. Nah, kalau yang ini bulldog. Jadi, sekarang kita mau cari nih buat pasangannya yang ini nih, buat pasangannya kita cari, mudah-mudahan ketemu. Biasanya sih dia nyamperin apa sekarang nih, dia jual mahal atau apa ya, jadi kita cari ke atas, yuk. Biasanya dia di sini nih. Dia di sini nih biasanya. Kita tunggu aja nih. Tuh, suaranya udah ada, guys. Nih, dia mau nyamperin nggak? Coba saya panggil ya. Baru suaranya doang. Nah, ini aja nih. Nah, ini juga sama, guys. Yang tadi kan di bawah nih. Ini si kut-kut nih, sejenisnya. Ini takur juga nih. Ini kalau ini takur ungkut-ungkut, makanya kita sebut si kut-kut. Nah, kalau yang ini tuh takur bulldog. Mana sih? Kok nggak nyamperin ya? Biasanya nyamperin, guys. Biasanya nyamperin di sini, terus bunyi gitu. Di tangan mau bunyi gitu. Sini tuh biasanya. Apa dia jual mahal ya? Tuh, udah birahi itu, udah suaranya udah kedenger, guys. Ini, nih. Ayo makan. Tuh.
kok nggak nongol-nongol guys. Ya udah sambil nunggu nih, mudah-mudahan sambil nyamperin. Nah, kadang-kadang kita suka bingung nih kalau jenis takur itu bentuknya ada yang sama, ada yang memang beda. Jadi jantan betina itu ada yang beda gitu. Nah, kalau dari segi fisik takur bulldog mungkin ini dulu nih. Nah, kalau yang ungkut-ungkut nih, takur ungkut-ungkut, kalau yang jantan itu warnanya seperti ini guys, lebih nyala gitu kan, kayak gini nih. Jadi ini kalau yang alami biasanya lebih menyala lagi, lebih merah. Nah, kalau betina warna merah di wajahnya itu agak orange gitu, lebih pudar. Nah, untuk si bulldog sendiri postur badannya itu kalau yang betina agak kecil, kalau badannya agak besar. Tapi kalau dari suara itu jantan maupun betina itu sama guys. Jadi dengan suara khasnya yang seperti ini, bulldog. Kadang-kadang dia mirip suara perkutut guys, seperti itu. Nah, seperti itu kadang-kadang gitu. Nah, itu panggilan-panggilan dari bulldog jantan. Nah, kalau betina biasanya suaranya cuman seperti ini. Jadi kurang lebih seperti itu kalau suara si betina. Nah, makanya kita lagi nunggu si jantan, walaupun sebenarnya kita kan udah punya nih video-videonya, video si jantan itu lagi nyamperin ke sini terus lagi bunyi. Tapi sebenarnya kita lagi nunggu dia tuh pengen nyamperin ke sini, tapi kok kayaknya agak jual mahal gitu guys. Suaranya masih kedengaran di sebelah sana, tapi burungnya nggak kelihatan sama sekali. Entah, mungkin agak jual mahal, nggak apa-apa. Jadi nanti mau saya cari aja. Mudah-mudahan dia nanti bisa nyamperin ke sini ya. Oke. Sini. Tuh. Jinak sama guys, yang dulu juga jinak, yang dulu juga mau nyamperin, tapi lama-lama jadi dia milih sendiri untuk jadi liar. Tapi ketika ada kalanya dia ini pengen deket gitu sama kita, pengen akrab, dia nyamperin. Nah, ini sekarang nyamperin nih si bulldog jantan ini. Nyamperin persis kayak gini gitu, manja gitu. Nah, tapi kalau misalkan ketika dia lagi kayak kalau ini bukan nih, kalau ini tulung tumpuk guys. Nih mau nih. Ayo makan. Nah, nih boros juga makannya, sekali makan bok gitu. Nah, nih lagi dilihat juga nih sama dia nih. Oh, ini jantannya betinanya tuh ya? Nah, itu betinanya tuh. Betinanya si ini nih, kut-kut nih. Nah, ini jantannya itu dia betinanya tuh. Si kut-kut udah punya pasangan. Nah, ini juga ada pasangannya guys. Ada, cuman belum kelihatan. Jangan dong. digalakin mentang-mentang anak baru. Nah, jadi nanti ini nggak langsung di ini guys, nggak langsung dilepasin ya. Jadi nanti mau saya asuh dulu, mau saya dilatih bersosialisasi dulu di sini. Jadi nggak langsung saya lepasin sekarang, nggak. Jadi ketika burung ini datang, jadi kita kenalkan dulu di sini, pendekatan dulu biar kenal sama burung-burung lain, biar nggak kayak tadi guys, tiba-tiba gitu punggungnya dicok begitu, dipacok guys. Kasihan loh kalau misalkan dia nanti terluka. Ini kan masih muda, masih kecil. Yang penting burung-burung yang ada di sini tuh mendapatkan teman, pasangan, jadi tidak menjomblo gitu, tidak satu gitu. Nah, jadi harus ada temennya, walaupun si jantan itu sepertinya masih jual mahal ya, belum mau nyamperin. Tapi nanti kita akan cari deh. Mungkin informasi tentang burung bulldog cukup ya.
Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat teman-teman semua. Dan sekarang nih kita nikmati suara burung bultok dan gambar-gambar burung bultok yang ada di Apiary Dakim ini. Cus.